Kuv hais lus rau kuv yawm Ncaj Ceb, kuv tus kwv Xaiv Suav mus rau tag nrho kom kuv tus tij uas thaum peb nyob ua ke na. Nim no hais li no, yog no kuv laus heev lawm thiab ces kuv nyob lub teb chaws no, teb chaws Nplog no los zoo zoo thiab ces kuv los nyob teb chaws no. Yog no kuv xyov kuv yuav nyob pes tsawg xyoo, kuv hais rau nej kom kuv tus tij os, yawg Nkaj Ceeb thiab yawg Xaiv Suav thiab uas, nim no kuv cov tub cov ntxhais tag nrho ib tsoom kwv tij uas nyob rau teb chaws Amelikas na, kuv nyob teb chaws Nplog no lub Mos Os no, kuv ces vaj tse ces nyob ntawm no ntawm Mos Os no na, ces lub vaj lub tsev ntawm no yog kuv, ces kuv laus lawm ces kuv hais rau nej tsoom kwv tsoom tij na, ntshe nej noj li cas nyob li cas lawm, nej nco mus txog kuv, nej nco txog los nej ho muab coj los qhib saib thiab kom nej ho pom kuv thiab os cov kwv cov tij, tag nrho ib tsoom kwv tij uas thaum sawv daws nyob ua ke na, ces nej ho pom kuv thiab sawv daws seb puv 120, peb tseem ua neej ua dab los saib sawv daws puas tau ua ke ib zaug lawm na. Ces kuv hais li no rau nej os, ces kuv thov kom nej tos tau mas nej los tos kuv thiab, kuv tuaj ob peb hnub kom kuv pom, tab sis nej ho tias nej tsis nyiam nej tsis tau thiab na, ces nej ntsia kuv li no kuv yuav xa duab no tuaj rau nej saib nej xyuas, kom nej ho tau pom tau puag ces nej ho pom kuv ib zaug na, yawg Nkaj thiab Xaiv Suav, nej yog kuv tus kwv ces kuv hais no rau nej xwb os mog.